Orai se amaro păstori. Ghili le Davidoski. Orai si muro păstori, n-ai te înghearav lipsa canceschi. Delma odihna pe cear e zeleno, înghearelman călpaia liniștime. Zurearel muro sufleto, înghearelman păldromal la ce, dindos onoarea pe anaveschi. Chiar ca na pirava an dehar e mai cali, ni darav catarnicec nasulimos, că tu san manța, chirovli hai chi raiorâ, zurearen, hai mângâinman. Cios sinia andamande, hai mră dușmaia dichen. Mai chez muroșăro unde lemnosa, hai muro paharo si perdo da ciordul andaleste. Ceaces o la cimos hai mila cai aciol si te aven manța andă sau răghesa mră viațache. Hai va beșava andocher le raesco cabor traiv.